Deputadu sira dezeja ksolok Natál no tinan foun ba povu. Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál dezeja ksolok loron Natál no tinan foun ba povu iha territóriu nasionál no iha diáspora, hodi husu atu ema hotu selebra loron boot ne'e ho dame hamutuk ho família sira. Lori bankada Partidu Libertasaun Populár nia naran, ami hakarak hato'o boas festas do Santo Natal ba povu doben Timor-Leste tomak ne'ebé mak namkari iha territóriu Timor laran tomak, no mós povu Timor-Leste ne'ebé mak rezide ka hela iha rai-liur, hanesan Austrália, Koreia, Inglaterra, Irlanda, Portugal, no rai sira seluk ne'ebé Timor-Leste espalla iha mundu. Hakarak hato'o ami-nia ksolok Natál mós ba ita-boot sira hotu. Espera katak Natál tinan 2025 ne'e bele lori ksolok mai ita hotu, liuliu pás, dame, armonia, no oinsá mak Natál ida-ne'e bele kontribui ba ita ida-idak hanesan ema fiar-na'in, hanesan sarani, atu bele kontribui di'ak liután ba ita-nia rain, ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia família. Lori ha'u-nia naran, ho família, no mós hanesan deputadu Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT, hakarak dezeja feliz Natál ba povu doben Timor-Leste, ne'ebé ho loron 25 de dezembru, loron ida universál, ema hotu-hotu sei selebra. I loron ida ke liuliu ita relijiaun katóliku selebra hanesan loron kmanek ida ba ita tanba Maksoin mai moris iha mundu ne'e. I loron ida-ne'e loron espesiál tebes ba ita ne'ebé maka fiar Kristu. Hakarak dezeja ha'u-nia boas festas do Natal ba povu doben Timor-Leste. Ita hein katak ho Natál, ita hotu bele hetan grasa wa'in. Na'i-ulun sira hotu to'o ba ita simples sira. Entaun, se nune'e, Na'i Naroman nia buras iha ema ida-idak nia laran. I Naroman ne'e halo ema hotu bele hateke malu moos. Depois, hodi dehan ema timoroan hotu, uma-kain ida-idak, husi aldeia ba suku, ba postu, ba munisípiu, mai iha nivel nasionál hotu. Ita sei transforma ita-nia moris hodi serví Maromak i serví maluk sira hotu. Natál tempu ida ne'ebé atu hametin lasu família nian, hodi hatudu solidariedade ba malu, atu grasa Natál nian lori ema hotu ba reflete kona-ba atitude sira loroloron, liuliu atu hametin liután fiar iha Maromak nu'udar ema kristaun no moris simples tuir Jesus. Ekipa kobertura, GMN.